Syalom kekelengen Tuhan. Sikataken bujur man Tuhan erkiteken sigejapken perkuah ate Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhenta. Bengket kita ku bas wari enda, maka silakoken bak PA-ta i bas PA Mamre. Kekelengen Tuhan, bahan PA-ta wari si sendah ibuat i bas kitab Matius 3 ayat 1 seh 12. Ope denga kita ngoge kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami Tuhan, Tuhan tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, khususna Mamre tengah-tengah gereja kami GBKP enda. Bapa, kentisik ate kami guna ngelakoken PA Mamre, pasu-pasu dage kami, gelah kataNdu banci terantusi kami. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan oratenta ibuat i bas kitab Matius 3 ayat 1 seh 12, bagenda katana. Khotbah Johanes Peridiken. Paksa si e, mulai me Johanes Peridiken ncidahken dirina i gurun pasir Judea, janah iberitakenna kata Dibata nina, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari, sebab Kinirajan Surga enggo ndeher." Johanes Peridiken enda me maksud Nabi Jesaya sanga ikatakenna, "Lit sekalak erlebuh i taneh mesawang, pesikaplah dalan Tuhan, pepinter dalan man baNa." Paken Johanes Peridiken e me jubahna i bas mbulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari, nakanna labang ras tengguli kerangen, jenari reh me ndahi ia kalak si ringan i Jerusalem, ras kerina kalak si ringan i daerah Judea, bage pe kerina kalak si ringan i daerah sekitar Lau Jordan. Kenca kalak si nterem ngakuken dosana, e maka iperidiken Johanes i Lau Jordan. Tapi asum idah Johanes Peridiken nterem kalak Parisi ras kalak Saduki reh ndahi ia guna iperidiken, nina Johanes Peridiken man bana, "O kam, kesusuren nipe, ise ngatakenca man bandu maka banci kam pulah i bas ukumen Dibata si reh pagi? Tuduhken arah perbahanenndu tandana kam enggo jera. Ola iakapndu banci kam ialemi alu ngataken, 'Kesusuren Abraham kap kami.' Kukataken man bandu, Dibata ngasup njadiken batu-batu enda jadi kesusuren Abraham. Kapak enggo sikap nektek batang kayu. Kerina batang kayu si la mehuli buahna itektek jenari iambekken ku api. Tandana kam enggo jera, kuperidi kam alu lau. Tapi reh me arah pudingku si lebih erkuasa asangken aku, ngosari nali sepatuna pe la aku metunggung. Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia ras api. Ndiruna enggo sikap i bas tanna guna miari, ipepulungna pagi ku bas lumbung, tapi lapungna itamakenna ku bas api si la ernimpet-nimpet." Seh jenda pengogen kata Dibata. Kekelengen Tuhan, temata wari si sendah e me sederhana, teguh ras konsisten. Pemena lebe ibabai kami kam ku bas ngantusi kerna ayat Matius 3 ayat 1 seh peempatken. Ikatakenna i jenda, uga Johanes Pembaptis ntah pe Johanes Peridiken reh ku padang gurun guna meritaken berita pertobaten. Ya, artina pesanna jelas si banci idah kita i bas kitab Matius 3 ayat 1 seh 4. "Bertobatlah, sebab kerajaan sorga enda enggo ndeher." E maka kekelengen Tuhan, si idah ka Johanes Pembaptis ntah Peridiken, e me sosok si mpersiapken guna mbuka dalan nandangi Jesus. Bali si inubuatken i bas kitab Jesaya, Jesaya 40 ayat 3. Si idah peran Johanes enda mpersiapken ukur manusia guna ngaloken kerehen Yesus. Janah si idah ka pesan pertobaten si imaksudken Johanes labo sekedar penyesalen sesaat, tapi lit perubahan total i bas kegeluhen setiap jelma, ngubah ukur ras perbahanen. Pertobaten e ertina berbalik i bas dosa nari menuju ku lebe-lebe Dibata alu penuh kesungguhan. E maka kekelengen Tuhan, banci ka siidah i bas ayat enda maka Johanes ndalani kegeluhenna sangat-sangat sederhana. Ia nggeluh menggunaken ntah pe make paken i bas bulu unta nari. Panganenna pe panganen belalang ras madu hutan. Nggeluhna sederhana, enda ncerminken lit komitmen i bas ia nandangi Dibata. Fokusna lanai untuk kepentingan dunia, la ia berfokus untuk kepentingan fisikna saja, tapi ia lebih fokus ku bas kepentingan spiritualitas tah pe kebutuhen rohanina. Si peduaken banci siidah i bas kitab Matius 3 ayat 5 seh 6, enda uga siidah Johanes lit idahna piga-piga kalak si ertina mbegiken ajaren si iturikenna. Janah melala kalak si reh bas Jerusalem nari, bage pe daerah Judea, bage pe daerah sekitar Jordan, reh ku lebe-lebe Johanes guna mbegiken pengajaren si ituriken Johanes. E maka kenca ibegikenna turi-turin pengajaren si enggo ituriken Johanes, mengaku me ia kerna dosa-dosa, janah nggit ia ibaptis i bas Sungai Jordan sebagai tanda pertobaten enda. Baptisen enda menggambarken maka simbol pertobaten. Lit ertina i je makna maka menyataken orang banyak, kalak si nterem ndai nadingken dosana janah siap menerima apa yang akan Tuhan nyatakan dalam kehidupannya. Si peduaken e me pengakuan dosa, enda pe jadi sada bagian dari i bas pertobaten, kerna enda merupaken ketika ada pengakuan, maka langkah awal untuk memperbaikan hubungan dengan Allah. Si peteluken e me teguren kepada orang Parisi atau Saduki, enda siidah i bas Matius 3 ayat 7 seh 10. Ikatakenna maka Johanes mengkritisi kaum Parisi dan Saduki. Parisi dan Saduki e me kelompok si sangat religius, janah berpegang pas nandangi tradisi. Tapi siidah Johanes menuduh kalak si nterem ndai e me kalak munafik. Sebabna teridah i bas darat nge ngenca bersifat religius, tapi ndauh ku bas ukurna langa lit pertobaten sejati e. Janah siidah ka maka Johanes nekanken pertobaten harus nge enda teridah i bas perbahanen. Pertobaten sejati lit buahna, menghasilken buah perubahan nyata i bas kehidupan sekalak jelma. Janah enda teridah i bas pusuhna nari si enggo iubahken. Janah ikatakenna ka maka Johanes mengkritik lit pengakap maka kalak si nterem Parisi dan Saduki bahwa, "Aku adalah keturunan Abraham." E maka Johanes mengkritik maka nina, keturunan Abraham tidak cukup. Orang Yahudi pada masa itu sering mengandalkan status mereka sebagai keturunan Abraham guna mengklaim, mengatakan bahwa, "Aku enda umat pilihan Allah." Namun Johanes mengingatkan maka ertina bukan hanya keturunan Abraham yang Tuhan pilih. Maka Johanes ngatakenca, "Adi terjeng keturunan Abraham ngenca atendu, batu enda pe banci isalihken Tuhan jadi keturunan Abraham." Artina, hubungan si mehuli, hubungan yang benar i hadapan Allah, enda la menentuken garis keturunan. Tapi pertobaten nandangi kegeluhenta, itu adalah menjadi suatu pondasi untuk membangun hubungan kita ras Dibata. Si peempatken e me Mesias si akan datang. Johanes nuriken maka amin ia membaptis alu lau sebagai tanda pertobaten, tapi lit kepeken si lebih besar, terbelinen asa si e si reh, e me Yesus yang membaptis dengan Roh ntah pe Kesah Si Badia, dan melalui api. Janah baptisen Roh Kudus dan api, enda berarti hidup mbaru, lit transformasi, janah dipimpin oleh Kesah Si Badia. Baptisen dengan api sering iertiken sebagai penghakimen, i ja Yesus memurniken dan memisahkan siapa si benar, siapa si jahat. Janah ikatakenna maka Yesus pe reh menjadi hakim. Yohanes ngingetken maka Yesus e me reh alu menggunakan alat penampi guna memisahkan siapa i gandum, siapa i sekam. Gandum melambangkan orang-orang yang benar, sedangkan sekam melambangkan mereka yang tidak bertobat. Sekam akan dibakar dengan api yang tidak terpadamkan. Enda mengacu ku bas penghakimen akhir bagi mereka yang menolak pertobatan. E maka, si idah i bas temata wari si sendah e me sederhana, teguh ras konsisten. I bas Matius 3 ayat 1 seh 12, petandaken kita man Johanes Pembaptis, sekalak nabi si nggeluh i bas kesederhanaan, keteguhen ras konsistensi si mendalam i bas pelayanenna. Teluna karakteristik enda ertina mencerminkan kesederhanaan, teguh ras konsisten menjadi pelajaran penting i bas kegeluhenta. Si pertama e me sederhana, menjauhi diri i bas kesombongen dunia. Bas Matius 3 ayat 4 ikatakenna maka Yohanes Pembaptis memilih kehidupan yang sangat sederhana. Ia nggeluh make bajuna alu bulu unta, panganna arah alam seperti belalang dan madu hutan. Gaya hidupna menunjukkan bahwa Yohanes tidak terikat pada hal-hal duniawi, tapi fokus pada misi spiritualitasnya. Kesederhanaan Yohanes labo ngenca tentang penampilan luar, tapi sikap hati yang la tergoda oleh kemewahan doni enda. Yohanes sadar maka kebayaken ntah pe jona nyaman labo inti i bas kegeluhen, janah ia memilih untuk bergantung kepada Tuhan daripada mengumpulkan kekayaan i tengah-tengah doni enda. Maka jadi refleksi pribadita, apakah kita terlalu sibuk mengejar harta, status, atau kenyamanan duniawi sehingga kita melupakan misi kita sebagai pengikut Kristus? Si peduaken, apakah kita bersedia hidup sederhana dan melepaskan hal-hal yang tidak penting demi hidup lebih dekat kepada Allah? Kesederhanaan bukan berarti kita menolak kenyamanan dunia, tetapi lebih kepada terikat ku bas kesederhanaan, sebabna i bas kesederhanaan enda terbangun kembali hubungan si mehuli ras Dibata erkiteken kita lanai memfokuskan diri kita ku bas hal-hal pana sementara, tapi lebih fokus ku bas panggilen si rehna i bas Tuhan nari. Sebab kitab Matius 6 ayat 21 katakenna, "Di mana hartamu berada, di situ juga hatimu berada." Si peduaken e me keteguhen tidak goyah i bas panggilen. Yohanes Pembaptis la ngenca hidup sederhana, tapi menunjukkan keteguhen dalam panggilenna. Ia berani menyampaikan pesan pertobatan kepada semua orang, termasuk kelompok si berpengaruh tupung si e me kalak Parisi ras Saduki. Bahkan siidah maka tupung ia meritaken kata Tuhan enda, pesan enda mungkin la isenangi, tidak disukai, tapi ia tetap berpegang teguh dan menyampaikan kebenaran tanpa kompromi. Nah, siidah keteguhan Yohanes teridah i bas ia menegur mereka yang datang hanya untuk sekedar terlihat religius tanpa memiliki hati yang sungguh-sungguh bertobat. Ia tidak takut menyatakan bahwa pengakuan iman atau status keagamaan tidak berarti apa-apa jika tidak disertai dengan kehidupan yang menghasilkan buah pertobatan. refleksi si menjadi penungkunen man banta. Apakah kita juga memiliki keteguhan yang sama dalam menyampaikan kebenaran, bahkan ketika kita tidak populer atau tidak disukai orang lain? Apakah kita berdiri kokoh dalam iman kita, atau kita mudah terpengaruh oleh pendapat orang lain atau tekanan dari lingkungan? Si terakhir, konsistensi hidup yang mencerminkan pertobatan sejati. Johanes la menyeruken pertobaten. La ngenca menyeruken pertobaten, tapi ia konsisten dengan ajaran yang ia sampaikan. Matius 3 ayat 8 katakenna, Johanes mengingatkan, pertobaten sejati harus menghasilken buah. Enda ngatakenca maka hidup yang sudah diubah oleh pertobaten la ngenca terlihat i bas kata-kata, tapi i bas tindaken nyata guna ncerminken perubahan i bas kegeluhen. Konsistensi Johanes terlihat i bas kegeluhenna. Ia la hanya ngerana tentang pertobaten, tapi ia menunjukkan i bas gaya hidupna si sederhana dan teguh. Konsistensi ini menjadi teladan bagi kita untuk tidak hanya menjadi pengikut Kristus dengan kata-kata saja, tapi dengan tindakan yang mencerminkan iman kita setiap hari. Refleksi, apakah kita konsisten dalam iman kita, baik dalam perkataan maupun tindakan? Apakah ada area dalam hidup kita yang masih mencerminkan buah pertobatan sejati? Ya, kekelengen Tuhan, tiba kita ku bas kesimpulen. Kesimpulenna i bas kerina enda maka, Matius 3 ayat 1 seh 12 ngajarken nandangi kegeluhenta maka lit tiga sipat si enggo ipelajari kita sebagai pengikut Kristus, sederhana, teguh, ras konsisten. Sama seperti Yohanes Pembaptis, ia dipanggil untuk hidup sederhana, la tergoda ku bas hal-hal duniawi, tetapi fokus bas panggilen Tuhan. Janah kita pe dipanggil untuk hidup dalam iman, teguh di dalam iman, la kita mbiar untuk menyampaikan kebenaran, amin gia enda kurang siakap disukai. Janah si terakhir, hidup konsisten alu pertobatan menghasilken buah i bas kegeluhenta. E maka, mari kekelengen Tuhan si renungken kegeluhenta, khususna Mamre tengah-tengah gereja GBKP, maka hiduplah sederhana, teguh, dan konsistensi. Sederhana artinya la terikat ku bas harta kenyamanan dunia, tapi berfokus pada hubungan dengan Tuhan. Teguh artinya berani berdiri dan dalam kebenaran, amin gia melala tantangan atau perlawanan. Janah konsistensi ertina mencerminkan pertobatan sejati i bas kata-kata dan perbahanen. Nah, ketika kita hidup dalam sederhana, teguh, dan konsistensi, geluhta maka akan menjadi terang bagi dunia, nuduhken kasih dan kuasa Allah nandangi kalak si nterem. Mari terus bertumbuh i bas iman kiniteken, janah ndalani kegeluhen guna memuliaken Tuhan. Tuhan si masu-masu ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami, Tuhan si masu-masu, kerna PA Mamre enda gelah banci kata enda iantusi kerina Mamre Tuhan i tengah-tengah gereja GBKP enda. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Tuhan si masu-masu katana, tetap bertumbuh dalam Tuhan. Shalom.